Se viene el calorcito y vamos a comprar este ventilador con un juego. El valor es de 33.500, que serían verdes aproximadamente 33 verdes. La idea es llegar a un X4 en el juego para obtenerlo. O sea que 33 dividido 4 nos da que tenemos que jugar de a 8 verdes. Ponemos 8 acá abajo y arrancamos. Primero, segundo, tercero, cuarto y quinto. Y de esta forma, 33 verdes. ¡Tlin! Nos fuimos. Si te llega a salir un hielo roto, venís a Field, acá 3x6, acá 2x3. Y acá lo que yo hago es un solo clic y hago un por 2 y recupero lo que perdí. Así que si querés probarlo, tenés el link en mi perfil de Instagram. También tenés el Telegram, 9000 personas y 44K ya en Instagram. Nos vemos ahí.